যতক্ষণ চালাবো, এরপরে তো 8টা থেকে খোলা লাগে, 8টা বা 8:30টা থেকে খোলা লাগে। 8:30টা থেকে 9টা পর্যন্ত। আইয়া বইছি, ব্যাগ টিম ফালিয়ে দিয়ে গেছে। 10টা থেকে আমি বইছি কেন আজকে? হ্যাঁ, দাদা। আমি যে এখানে, যে আমি তো আজকে 10 বছর। যাইতেছে সেন্টার থেকে। সেন্টার নামে প্রত্যেকটা আইসিডিএস সেন্টারে গিয়া প্রোগ্রাম করা লাগে নি? নিয়ম আছে নি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। প্রত্যেকটা আইসিডিএস সেন্টারে গিয়া প্রোগ্রাম করার নিয়ম আছে? আছে। করে নি? পূর্ব নওগাঁ আন্ডারে কোনো সময় করছে নি? কোনো সময় করছে না। করছে নি? করছে নি কও? করছে নি? কোনো সেন্টারে গিয়া, মানে আইসিডিএস এ গিয়া প্রোগ্রাম করছে নি? প্রত্যেক বৃহস্পতিবার আমরা সেন্টার বৃহস্পতিবার কোন জায়গায়? বৃহস্পতিবারে, কি করি ভাই? গত বছর না, গত বৃহস্পতিবার আগে। মাসে কয়বার করা লাগে? চারটা করা লাগে। চারটা হলে চারটা কি করা হয় মাসে? চারটা করা হয়। তাহলে সামনে আমরা নিয়ম আছে। প্রত্যেক মাসে চারটা বেশি। ধরেন না, দেন, আমার তো সাতটা অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার। ওখানে এই মাসে এটা করলাম, হ্যাঁ, সামনের মাসে এটা করতাম। আর পরের মাসে আবার এটা করতাম। মনে হয় না। এখানে আইয়া খুলছে 10টা 45, হ্যাঁ? ইবেলে কাম করলে কেমন হইব? খুবই সৎ না তো, যে সাবান, আমরা 340 টাকা, এই, ধরা থাকি, কিন্তু 340 টাকা হয় না, আমরা আরো বেশি দিতাম। এই ফটো টটো আছে? ফটো? হ্যাঁ? যেটা দেয়, এটা ফটো টটো আছে না লগে? সে কমপ্লেন দিতে আছে, বস, পিরাজবাড়ি সাব সেন্টার খুলেওই না। অনেক জনেই খুলেওই না বলে। বন্ধ আছিল রে লিগা। বন্ধ থাকলে কই কাজ করে? ঠিক আছে, এখন, যখন বন্ধ আছিল, তখন তো এখন তো খোলা হইছে তো। 400 টাকা ইয়ে দিয়ে দিছে আমারে, অর্ডার হ্যালো, দিয়ে দিছে। এই, এখন তো খোলা হইছে তো। হ্যাঁ। কিন্তু এখন যদি কাজটা তুমি যদি খারাপ করো। কালকে আবার এসে তানে কইতেছে, কই আবার বলে তালা দিব। Ole, igano ni ang tika rinani hinwi ani bwslani 10 bosorni tika rina hinwi asarok sahorkha. Hwnkhe asarok samani bisingtwi ang phaikha 10ta o ang hai sokpaijak, tala khulukjakya. Tika hai sokpaijak, 10ta loge loge no auto bai hai sokpaikha, tika berai kwlangkha. Hwnkhe center khulukjakya. Bo hai bwswk hai khe 10ta 45 o hai khuluk kwlang thangpaikha. Hwnkhe baidhyamulok ang ma ringkha chini kok pinai rokno phaiwi abono kisa news coverage khaiphai di hinwi ang ringwi mana hakata baidhyamulok khai tini. Hwnkhe obo hai bo sara din no wng tongna. Tini ang hai se saimano ani problem ang tika rina hinwi hai tini nukphaikha ta ani bwslano tika rina hai tini nukphaikha. Emne to sub center to phungo no phungni simi no khuloknani kok tongmani, mane 8ta ba 9ta o time no 10ta, 10:30, 10:45ta se khulokjago. Oboni tei tamo nokni amchaini lukurok obo bo bahai kwlai tongo wngkha o. Abono jotono complain ri tongo, hwnkhe complain ri tong phano ang office o phaijakya ta na, ang ko kamo nangya, hwnkhe phano phaijakya ang tong. Hwnkhe iko tini khe sadroguntre ani kamo nangkha, ang habo haikya, nuk nuk phaikya, 10ta o tala rijak, khulukjakya. 10ta 45 o phaiwi khuluk paikha bo. Abo hai ta tala rok hwnkhe. O je oro ni wngkha tongnai doctor bumung tamo sai jaman? Bini bumung hwnkhe tamo wngkha se Debnath ta tamo. Chasu hospital da kwlai abo area. Wngkha head office hwnkhe bini Chasu hospital ta, Chasu PHC. Hwnkhe mo hwnkhe? Hwnkhe mo khe Purbo Nogaon ni sub center. Tirajbari. Tirajbari Purbo Nogaon sub center ta. Nini bumung khe? Ani bumung khe Somraj Debbarma.